Ha upéi mba'éichapa enterovéa. Bom, pessoal, hoje a minha aula vai ser um pouco diferente para aquelas pessoas que sabem Guarani, mas não sabem muitas coisas que já foi perdido, né? Então, hoje o meu objetivo é para aquela pessoa que sabe Guarani, mas tá ficando para trás umas palavras aí que a gente precisa resgatar. Então, vocês vão ver que na maior parte eu vou falar em Guarani, tá? E assim por diante, ok? Aí a gente vai seguir o próximo vídeo falando mais para os iniciantes. Esse daqui, essa aula de hoje é para o pessoal que já sabe Guarani, mas sim precisa resgatar algumas palavras, ok? Eu vou falar em Guarani a partir de agora. Entonces, peẽ che recháva, che ha'e mbo'ehára, ame'ẽ aula umi mbo'ehára ome'ẽa omoarandúva umi mitãme, né? Ha entonces ko'ág̃a che ajutezia añe'ẽ penendie ñande mba'éichako hína terojáre ha ñe'ẽtévare, né? Verbo ha umi substantivo-re tezia ñañe'ẽta. Heta ñande jahecha ko ko tetã ñande rekohápe ndojepuruvéima guarani. Oĩ atungo otĩ oĩ oñe'ẽ hag̃ua guaranípe. Ha umía ndojehúi'arã ñande jaguereko'arã ñandejehe pe mbarete ikatu hag̃ua jachuka ñande ñande membyrépe mávapa ñande, moõguipa jaju, moõpepa jaháta. Umía la ha'e iporãva. Tezia agueru peẽme pehecha hag̃ua mba'éichapa ñane ñe'ẽ ha'e opáma.